咁我哋而家咧就去做埋 reset。做 reset 之前咧，我就將呢個 table 個頂 Control C 抄咗佢，因為都用得翻。咁我而家就去 reset 啦，去翻 C5 開始 right click， 你可以撳呢個啦 values 啦又得啦，或者 paste special values。咁基本上用得翻晒嘅，除咗呢個應該係 payment day 啦 ，invoice number 都得 ，withdrawal bank 就改成 deposit bank。嗱 ，vendor name 同 vendor reference， 我哋都會改成 customer name 同 customer reference。等我 highlight 晒，跟住咁樣分翻開先，可以一次過改啦。嗱，呢兩個可以一次過改啦，所以 select 晒之後咧 ，Control F。嚟到呢度咯 ，replace， 咁我哋 vendor 就將佢 replace 咗做 customer，replace all， 搞掂。即係 in case 你好多個名有 pattern 跟嘅咧，就可以用呢個方法嚟改咯。咁 invoice number 應該一樣啦 ，first settle 一樣啦，即係第一次俾錢啦 ，due before payment amount 我就要將佢改成 receipt amount。點解我要咁執得正個 column name 咧？因為我哋之後寫 app 又好，點樣整 program 都好啦，咁可以用得翻呢啲叫 field name 啊，即係呢啲名咧 column head 嘅名咧嚟到加加減減啊，咁就會方便啲嘅。咁做到你就知噶啦。咁好啦，我 select 晒佢啦。咁我 Control T， 記住 create table，my table has headers。咁我都係嗰句啦，我都係求其篤個位。Table design 橙色啦，係嗱，上面啲 description 啦，我去翻 payment， 求其篤一個 cell 啦 ，Control C 抄咗佢啦，翻去 receipt， 去翻 reference 上面 Control V， 嗱咁我執靚仔啲先，好啦 ，Control C 撳住 Shift 一路揀晒 column head 上面啦，跟住 Control V。咁就自動同你彈晒啲 description 出嚟。嗱，咁都係啦 ，reference 我唔做住啦 ，invoice number 咧我就一定要入嘅，所以咧 Shift N 下掣 ，Control 1我就用綠色咯，標咗綠色。咁個 invoice number 啦，其實我就可以去翻 payment 啦，我去翻 invoice number，ODL。咁呢度係揀 select vendor invoice 係咪？嗱，其實可以 Control C 去 payment， 去第一個 cell， 我淨係改第一個 cell 先 ，right click paste special validation， 我唔係用翻 vendor invoice， 咁點咧？去呢個 cell 啦，第一個 cell 啦 ，ODL 用 validation， select vendor invoice 咧，我就改咗佢，我好似有。嗱，鏟咗佢，跟住撳 F3， 我睇下有冇 select customer invoice， 冇我就整咯。嗱，冇，我就去 customer invoice， 我就求其篤一個位啦，喺呢度啦 ，O5 呢度啦 ，Control F3 New， 跟住 name 咧 select customer invoice reverse to 鏟晒佢，我就 select invoice number， 撳 N 下掣，成個 column 揀晒 ，OK， 除咗個 column head close 咗佢啦。好啦，咁翻 receipt， 咁喺 receipt 呢度咧 ，ODL 鏟咗個 source 啦，跟住撳 F3 select customer invoice，OK，咁我就有得揀咯。咦，但係咧，我唔記得咗添，有啲減號喺度，我唔想用啲減號，唔記得咗，唔好意思啊。咁我就去翻 customer invoice 嚟呢個位。嗱，其實好似 vendor invoice 已經整咗噶啦呢度，咁可以抄翻佢啊。其實你見到呢度啦，抄翻佢 ，Control C Escape， 跟住去翻 customer invoice 呢個位 double click 佢啦。
equal formula。嗱呢度唔得，因為 F6 係第一個 customer 係咪？好啦 ，table 4就唔啱啦，我就要將呢個咧，嗱呢啲咩 table 4要之後改名，因為我整嗰陣時就冇加到個名，揀晒佢啦，即係 table 8啦，係咪呢個？哦，咁即係換句話講，呢個將佢改做 table 8，咁就搞掂啦。我 F6 係唔啱嘅，應該係 E6，係啦，唔好意思啊，應該係抄呢條 formula。嗱，我成個嚟啦 ，Shift N Control C Escape，OK，嗱，抄咗 Control C， 跟住 Control F3 Select Customer Invoice， 嗱，我 delete 咗佢先，咁我就 New Select Customer Invoice Control V，OK， OK， 好啦，跟住翻去 Receipt 呢個位咧，嗱睇住啦 ，ODL， 咁就嗱呢度應該 suppose 冇嘅，咁你就 F3 Select Customer Invoice，OK， 好啦，咁你咪有1、2咯，好啦，跟住 Control C Shift N 下掣 ，Right Click Paste Special Validation， 咁呢度有得揀啦，好似上一 part 咁啦，我就會 create 幾個3個嗰嚿，因為我就係 show 一次俾你睇。好啦，咁 payment day 同埋 deposit bank 同埋 receipt amount 咧，我都要輸入嘅。In case 我呢度有嘢，我就要變綠色俾佢輸入咯。OD，OK，New Rules，User Formula，click 呢個 values， 咁我就揀 E6 啦，跟住撳 F4， 唔好 lock 住個6啦，大過0，咁我就出綠色啦 ，format 標綠色 ，OK，applies to 就成行啦 ，payment 呢度，掂啦。嗱咁基本上我仲有另外幾行嘅，所以就 comma，deposit bank 我都一樣啦，有呢個invoice number 我先至要 apply。OK， 好啦，再 comma payment 個 amount，sorry，I mean receipt 個 amount， 又揀晒成行啦 ，apply。好啦 ，receipt， 咁我求其打啲日子啦。我 payment 好似有個係啦呢度啦 ，MMDD 咁你跟住佢嚟打，求其打啲日子啦，嗱記住要打個apostrophe。你可以抄翻 payment 呢度咧 ，ODL 咁樣 set 個 validation。OK，Control C， 跟住翻 receipt 啦，呢度。sorry，right click paste special validation。咁如果係咁樣情況之下咧，我咁樣就唔俾我入啦。OK， 好啦 ，Control C Shift N 下掣，right click paste special validation。咁換句話講，可以防止你入啲垃圾嘢咯。好啦，跟住做 deposit bank 咧，可以睇翻 payment， 去翻 withdrawal bank， 其實差唔多嘅啫。ODL， 你睇下我有 select bank account， 係咪？咁其實可以用得翻嘅，我冇記錯字。好啦，翻 receipt 啦 ，ODL 去到 allow 啦 ，list tab 掣，跟住咧 source 呢度咧撳 F3 select bank account， 好似已有 deposit bank 同埋 withdrawal bank， 其實冇所謂，我咪 select deposit bank 咯，是但試一個都得嘅，基本上應該差唔多，因為 deposit bank 其實應該係喺個 bank account list 嗰度有嘅。Control C Shift N 下掣，揀晒全部啦 ，right click paste special validation，
即係你用邊間銀行嚟找咯。咁啊，求其揀啦，冇所謂啊呢度我，因為改噶嘛呢啲嘢。OK， 咁啊 customer name 嗱，我睇下可唔可以抄翻啊？去翻 payment 就係揾 vendor name 啦，係咪？呢度。咁其實我試下成個抄過嚟先 ，Control C， 跟住去翻 receipt customer name，double click 佢啦 ，Control B 啦。嗱呢個我冇理由出 vendor， 我應該出customer 噶嘛，係咪？咁啊 index 啦，後面呢度 vendor name 啦，我就改名啦。呢度你記得啦，我就係要揾嘅嘢啊嘛，係咪？但我就唔係揾 table 4嘅 vendor name 喎。Backspace 鏟咗佢，我就去揾翻 income 呢個 tab 入面嘅 customer name 係咪啊 ？select 晒佢，原來係 table 8，其實頭先我哋都做過。咁好啦 ，match 啦，我哋只需要改 table 8，因為呢度啊嘛係咪 ？invoice name 你見到已經係 invoice number 自動已經同你揀咗紫色呢度 ，enter。咁咪同我出咗啲 customer 嗱，你其實見到咧又有中文又有英文咯，係嘛？因為個中文咧係 based on 我呢一個揀嘅。咁如果我呢個揀 customer C 咧 receipt 嘅時候咧，呢度又出 customer C 啦。OK， 咁 up to 你啊，嗰個設計好啦。咁 customer reference 其實我就可以抄翻 payment 改少少嘢啦。你見到呢度啦 ，Control C， 我抄第一個 cell 啊，記住。好啦，去翻 receipt 呢度第一個 cell，Control V。嗱，我冇理由出 vendor 啲嘢噶，我係呢度應該出3，第一個應該出3，第3個呢個都應該出3嘅。OK， 咁就點咧？掹咗呢個 table， 改 customer name。係嘛？你見到藍色呢度，跟住咧呢個又改掹咗個 table 11先，因為我唔係 table 11。customer name，OK， 好啦，咁啊整到啦。好簡單啦。好啦，跟住 invoice amount， 其實應該咧就係同個 customer name 一樣嘅。Control C，Control V。我嘅一樣嘅意思係即係用一樣嘅 search 方法。OK， 咁我就唔係揾 customer name 咯，我係揾乜嘢啊？我係揾 invoice amount，INV。OK， 嗱呢個 invoice amount 邊度揾啊 ？Customer invoice 112，111001呢張單咧就112蚊，係咪？1002呢張單咧就224蚊，咁去翻 receipt 啦，係咪？1001呢張單112，你話點解我有兩個1001啊？兩個112啊？嗱，我 show 俾你睇咧，同一張單找兩次。OK， 可以噶嘛，即係 installment 咁樣找。好啦，跟住 Control C 去 first settlement， 即係第一日有冇俾錢。咁好簡單啦，我唔需要你 match 個 part 啦，我只需要改 invoice amount 做 first settle。原來我冇 first settle， 即係我第一日冇俾過錢嘅。我睇下係咪先 customer invoice 係第一日冇俾過錢，我求其打啲嘢啦，10蚊啦。當我找咗10蚊啦，1001呢張單 ，OK， 翻 receipt， 咁我咪有10蚊啦。好啦，我要計個 balance due before， 其實同 payment 差唔多嘅，可以抄翻 payment， 去翻 payment 啊 ，balance due before， 即係我找呢一期，我今日找錢之前究竟爭幾多錢咯 ？OK，balance due 抄咗啦 ，Control C 啦，去翻 payment 第一格 balance due。Control V， 咁你見到下面多咗，因為我係照懟過嚟咁啊。咁換句話講，我就掹咗個 table 11，即係 invoice amount 藍色咧，見到112啦，係咪？掹咗個 table 11先，
減咗 first settlement 紅色呢度，再減 sum if E5 E6 你見到係咪呢度啊 ？E 呢個 column invoice number 呢個 column， 因為佢嗰度 scroll 落去噶嘛。好啦，掹咗個 table 11 invoice number criteria 就係 invoice number 啦，即係呢個 column L6 你見到呢度咧係咪綠色呢度啊 ？L6， 因為如果 scroll 落去嘅時候咧就 L6:L7，OK， 加翻乜嘢咧？掹咗個11先，就唔係 payment amount 啦，就今期嘅 receipt amount 係咪？又係綠色喎 ，save 咗佢先。好啦，咁我睇下咯，1001呢張單咧個 invoice amount 就係112蚊，咁我第一期就找咗10蚊，咁即係換句話講咧，我呢一期找錢之前咧就102蚊，係咪？好啦，先做咗個 balance due after 先，咁其實可以去翻 payment 照抄，第一個 cell control C， 去翻 receipt 呢度，第一個 cell control V， 改我好似頭先咁改嘢啦，掹咗個 table 11啦 ，invoice balance due 啦，係咪 balance due before 藍色呢度啦，就減翻掹咗個 table 11。receipt amount 紅色呢度 receipt amount，OK，咁好啦，我而家翻去 invoice number 1001呢張單 check 一次先，好啦，但係呢度你可以 ODL 加 validation， 咁但係我呢度就唔加住啦，因為你可以之後加翻嘅，我純粹 show 俾你睇咧個計法咯。我而家 check 一次咁啦，嗱，譬如我當我走100蚊，咁我係咪仲有2蚊剩啊？咁去到4月30號，我再找一次呢張單嘅時候咧，我係咪有2蚊要找啊？咁如果我再找埋嗰2蚊，咁我 balance due after 咪0咯，係咪？咁當然啦，你求其入啲垃圾嘢咧，就唔會出到個 result 嘅。That's why 你點解需要 validation？bookkeeping 嚟講咧，就做晒噶啦。下一 part 咧，我就開始做 adjusting entries 嗰部分，不過嗰啲就係 accountant 做嘅。對於一個 end user 嚟講咧，其實就佢哋唔需要知點做，所以你可以睇，可以唔睇嘅下一 part。OK，咁 bookkeeping 係咁多，拜拜。